Harggee xaliya meezetiyo gaasuwan salo gufantton cora asati hayqqiiddi de'oosona. Hagaa teqqanawu unddenna oosoti oosettikkonne laamee yiiddi de'ennaagaa pilggettati bessoosona. Wolaytta Sooddo Yunveresttiyan payyatettaanne hakkamuwa sayinsiya kolloojjee Wolaytta heerankka ha metoy aahuwan de'iyo gishshawu metuwa pagalanawu dumma dumma oosota oottiiddi de'ees. Suure xaliya go'ettennaagaa aggiyoogee aybee? Xaliya immido wodee baynnan koyrottidi essiyoogaa woykko immido wodiyaappe aattidi essiyoogaa, harawu xaliya sheedhdhiyoogaa, garxxiyoogaa maayodan, xaliya qassi akkamuwa eranchchay odidoogaa woykko kiittido woraqatay, kiita woraqatay baynnan coo biidi asay tumma shunkuruta shammiyoogaa, dumma saappe shammiyoogaa, hegaa bayzziyaagee woykko immiya eqotaykka payyatettaa eqotay buzo gidinkka kawo eqota gidinkka azazuwa woraqatay baynnan xaliya asawu immiyoogee keehi daro meto gididi beettiis. Haray qassi hagaara gayttidaagan festtaale hikkiminaa woykko coo heeran yuuyidi asay immiyoogee dees. Kawoy xeena ministere woykko payyatettaa eqotay mazagabibeenna uray akkamana bessaasa giidi mazagabibeenna uray coo heeran yuuyidi immiyo wogaappe seeraara kareera diya hikkiminnaykka metodan denddiis. Naa"anttoy qassi denddidaagee aybee? Akeekay baynnaagaa asaassi. Akeekaa asay keehi erenna. Jarmiyaa woriya xaleti awugeetee? Eti haakimee woraqatay baynnan bayzettiyoogaanne bayzettennaagaa asay loytti erana bessees. ስለዚህ akeekaa metoy baalamuyankka diyoogaa woykko eranchchankka diyoogaa asankka diyoogaa dummatees. Haray qassi xaliya asayyo aqirbootee woykko asay xaliya ehiyo shiishshiyo hanotay keehi gidiyaa keena gidenna gishshawu asay gita eqotatun demmana xayikko kare binne hanennabaa shammiyoogaa doommigees woykko harabawu asay harabaa go'ettanaadan oottiyo gishshawu naa"anttoy woykko wurssettay aybee giikko dumma dumma eqotati issippe oottennaagaa, kushettidi oottennaagee metodan denddiis. Kolloojjiyan tammantto kaya xalee harggiyara meezetiyoogaa waattan teqqoos giya ceeqo qaalan xalee meezetiyoogaa teqqiyo gallassaa daraphphay polettiyode pilggettaa xuufiya shiishshida macara eranchcha Anjjillo Tamasgiini metoy iita xekkaakko biidi de'iyoogaa qonccissidosona. 100 asaappe 58 asay tikikkile gidenna xaliya ekkiidde de'ees giyoogaa bessiis. ስለዚህ hegaa bessiyo wodiyan oona oona katettite giyoogan be'iyo wodiyan qiibara naatuppe doommidi awaaqiya wogga woykko xoqqa edimee diyoogaa gakkanawu issippe xinaatee akkaatatiis. Hegaappe doommidi ደግሞ ha xinaatee nuna qaxxile ayba oottanee simmidi giyoobatakka bessiis. Ha xinaatee nuna qaxxalidi nuuni ayba oottanee waatidi hagaa hay 100 asaappe 58 asay tikikkile xaliya ekkenna giikko በቃ guutta 42 asa xalla ekkees giyoogaa. Hankkoy coo coommi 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 simmidi harggidi ወይ hayqqees ወይ ዞሮ ዞሮ simmi yuuyi yuuyidi እንደገና ሆስፒታል yees giyoogaa. Wolaytta Sooddo Yunveresttiyan kompireesiivenne ispeeshalaayizd hospitaaliya meedikaal dayrekteriya Dottoriya Wodaajjo Awoqee bantta baggaara xalee harggiyara beezettiyode wolqqaama qohuwa gattees yaagoosona. Xalee harggiya lamadees giyoogee issi harggiyaassi xalee azazetti simmin he azazettida xalee ba oosuwa oottennaadan bakteeree or vayrasee parasaytekka gidana danddayees. A xaliya lamadidi xalee ba oosuwa oottennaadan wuxeetaama kiyennaadan oottiyoogaa giyoogaa. ስለዚህ hegaara gayttidi darobay kaalettidi yees. Xalee harggiya lamadis woykko imettida xalee oottenna giikko darobay kasatettees. ለምሳሌ harggiyassi መልስ የመተና ወይንም መፍትሄ አይገኝም ማለት ነው። ከዛ ውጪ harabay qassi ኢኮኖሚካሊ issi xalee azazettidaagee harggiyassi malssiya zaarana xayikko hala xalee azazettees. Hegaappekka kappi giidaagee azazetti azazetti bees. Hegee daro asaakka daro biraa kessanaadankka oottees. Hegaa kanchche gidennan macarashan asaassi asaakka worana danddayees. Ha metuwa pagalanawu deree xaliya shammana bessiyosaappe shammidi haakimee odidoogaadan go'ettana koshshees giidosona eranchchati. Asaykka xalee azazettiyode azazettido xaliya biidi koshshiyasaappe higgawe ተቃዋሚ diyosaappe biidi ekkana koshsheesippe attin hagaa ogiyan kontorbandiyan yiidabay darobay dees. Hegaa kanchche gidennan issitoo issitoo gizee aadhdhida xaleekka bayzettana danddayiyo gishshawu xaqqamettiya asay xaliya xaqqamettiya asay istta haakimee azazettidoogaadan ekkiyo xaliya ba giziyan ekkana koshshees. Naa"anttoy gizee aadhdhidee aadhdhibeennee giyoogaa xaliya xeellana koshshees. Ay wodiyankka xale eqotati, xaliya bayzziya eqotatinne akkamuwa immiya, akkamuwa immiyaageeti kiliniketa geetettes. Asay darotoo shaakkidi erenna. Xaliya bayzziyaageeti farmaaseta woykko madaanite madabbira woykko diraagistoore geettes. Kiliniketi akkamuwa immoosona. Akkamuwa immidi xaliya shammanawu xale keettaa hedoosona. Ha'i nuugan darotoo dabuluqettidi oosettiiddi de'ees. Wogay hegaa keehi eenotettaa immenna. Dere asay hananawu koshshiyoogee woraqati baynnan shammana koshshenna. Ta wontta odaas. Ta bollan xaliya meezetida jarmee diikko ta naati ta naatuyyo aattays, ta heerawu aattays. Akkamettana danddayenna, meezetichchidi aybanne oottana danddayenna. Meezetidaagee asaa wori aggiigees. Daro biraa kessinkka xaliya ekkenna meezetiyo gishshawu. Yaaniyo gishshawu ubbaykka dere asay woraqati baynna pilggettaa oosettennan giyoogaa. Sheeshshaa, suuttaa, dummabaa pilggettaa oosettidi woraqataa ekkidi ha xaliyawu shamma geenna shammana koshshenna. Bayzziya eranchchaykka woraqataa ehaadi ta ishawu hamma gaana koshshees. Miishsha kanchche xeellana bessenna. Ubba allaalle xeelliyogeeti waattan oottana xayikko sinttappe yiya qohoy gita gidiyo gishshawu deree akeekana bessiyogaa qofissidosona.